Pernah lihat hal paling menggemaskan di dunia? Ini dia, anak anjing yang sedang tidur pulas. Lihat deh posisinya, telentang-telentang. Pasti mimpi yang indah ya, kelihatannya super nyaman. Ada juga yang nggak bisa lepas dari mainannya. Sama kayak kita yang butuh boneka selimut buat tidur. Atau yang secandaunya main, sampai tertidur di tengah permainan. Gemes banget kan? Momen tenang mereka ini bikin hati jadi hangat. Kesederhanaan dan kelucuan yang tulus. Setiap detiknya adalah momen gemas yang tak terlupakan. Siapa yang bisa nolak pesona mereka?